Perkembangan musik na sama si dalang kami dobot para si dulu nami di bagas amin betul. Dinalas nirohata di bagasat tikyon lae ima dina mangudurko kita guru nami nagabi parumainmu anakmu na nagabi hela nami siap bagas joron itu hatta nak timba hite na posonai tabang seglas nirohata ima diulo di habata hota di bagasat tikyon di solai bukasat tami matulaiku ulus pacamat asih rohani itu hatta pacamat akan dauli mau nadingkan dua hari nang ro dihamu keluarga besar marga penggabian ala nilai mengambil siap uli manang masuk dia urus namion ale lasni rohat tama diulota di bagasat tikyon asa dapuk ma semeniruk ni natua-tua leku adur haluka tubuh-tubuh di loki adur hatiti tubuh-tubuh di hoki nang lai kudu ibotak kusau matua kau tubuh-tubuh kahoko sahat tua mun namar diri sahat tu namar nol asa hau gala-gala main nalai pecah kita ni sakius duku pasahat tu dosona nolai horas maha mulai kudi tupak asi doh tolong wata Tuhan Yesus sasahat solu satu botea-botea ne tiga ras duku pasahat dosona nolai sahat mamu gabian urut tamu horas-horas amat parmusik kamu Dami pung iso jong dohami kahulah-hulam namar bocor mai nunga sada rohamuna neng mamuka par rumah tangga kamu ditong-tongani kita jorma lumudi nang dijoloni itu hatta posorohan nami pung bisi banggabi do si tiarma gabe rumah tangga si biru kamu dijoloni kita jorma lumudi nang dijoloni debata semua nedok nyamak pedita di makin nabi narung di debata langsung jadi sirangan di jolma
Jadi hubungan kami dari son itu ulos. Mangulosi pada muna doon. Ang mangulosi todimo amata de batado. Ano kata ni na tua na madosong no diho opu panggabiya doktor kerja. Jalaw matonan siya tonamis tuho siya kami opumu lesi sumegulu do lesi sipamuta. Ahamadi do opu omaingo. Luhut na marlata do na tumu di pamispisan di jadi. Col manaolo mabigi hatani di batado mangulosa. Ilo na naputa pasu-pasu. Olo kusia ho ito di batado to opu. Naputa pasu-pasu mau siya Tuhan. Alani. Semua torok di rabuni kau sama opu torok ni inopar. Semua kecam di rabu opu. Kecam ni urni par rumah tangga muna. Dohon nami masuk menidok di situ Tuhan. Asa tubuh lalak kamu, tubuh syukur, berdoa bunga bunga. Tubuh anak kamu kira tubuh guru, doa muna main sangat usau berarti. Asa balik tak pagawi mah, tidak bumi, balik tak pagawi mah, lagi dulu kita lu. Hari muna mah di rumah tangga muna gabe, toto kamu masih dulu. Asa hau gala-gala pacak kita ni sisa kius. Oras menghukum di rumah tangga muna ditumpah kasih doh tolong di rumah itu ada Tuhan Yesus. Asa sahat sulu satu botia ini 300 itu pasata min luluson. Sahat mam itu penggabian uhut kamu oras-oras. Amak par musik naik kan musik. Joy. Di hudaun baik dari sungai bulu sikap bertunda udah kosoran dulu penatapan tempat tampan kasih matang rohani Tuhan saya dipasang sama Tuhan Muslim kamu anggur nami warga Hasibuan udah tolong bunga tuh masih jatuh Tuhan mulung dimana batu ledure ulaun ni bau punami dan kasih matang rohani Tuhan saya betul-betul hatta mariamu habis sekarang kadang lobi hahi pasal. Jadi semua kata ini dua mah orang lain ada luka kena togo-togo lobu ada haditi togo-togo ne harbo. Engking saya rumah dua malaiku pairi-giri kapu saya ini saat nama noro. Warang dobe.
puro. Ngayon suka mo sa bigay. Jadi, anak pwede ako tutulong. Anak pwede. Gimana? Jadi sorry man doon sa atas siya amang burung. Hataki at tabagku iman ang itu. Biasa benaran yang ngewihab nanti haram bela po anak ben nami. Sororo hami amang burung. Torok po hami. Do akang di. Di nama kana cok kami imbal marhide di palmasu-masuan nama dalo pasu-pasu rogagasong mahalo tutu anak kami do men nami. Juga sedarion sen hami aman borong do anding biso ro hami dihitan ng pariban mangutapa to hamuna selama berbahagia to hari na ng borong nagsibalang muna jadi sanggia maritangyan do pangilon nami yanak nami do dinan nami to hari na ng ro sanggia matok kelor kasih tiru kamu di jolo ni hida tolma dari moima jero bani dewata situ lalak, situ cikuru, solo tapi bayu. Situ anak matok kamu lah, situ boru. Doa muna mai lalu selalu tua. Situ beri pakak matu situ beri hotang. Tusi hamu nak ngayo menang mengalaka. Tusi mah hamu ditomu-tomu pacar hotang. Jadi anak iba doh di mandi ba. Di sana buat kami sama sekolah seroha. Dan nana diarkara doh di barga rohanami. Nggak semua dia buat kanyo. Langsung rohani beramuna, langsung rohani terdimuna, juara dan bro. Cara masuk satu mana hatam, mau masak kami hatam dulu hatam dulu hatam muna, saat mahamuna cuma kalian, tapak do tuan horasan. Oh
Lihat teman positif. Berita tercecer. Tsunami si Panggabian Dohot si Jerma dia nama rumah tanggaun bom yang ala di gudang di umur yang ala di tipu di sekolah asa boding ke rumah tanggai alai ikon ala ni holong nas yes na siap bagas rohamuna masing-masing bu baru pe asa boy langgeng keluarga muna sahat tu tak berdiri marnono ade jadi nakpuna gudang doron nami hata pasongon hata nyupasa maroron nami sinia main na pidong tabuli tua 5 bokor saya tuma anak muna nagabe panglima dohot boru nagabe dokter jadi tuho Panggabian Saya pidongi. molo naung dia lako ikateri jangan coba-coba makan udang. Kalau sudah punya istri, jangan coba-coba mengaku lajang. Ada ya? Suatu hancur rumah tangga ini. Iya. Jadi, Ngatur pibangarna hula-hula muna. Takas suwan na binigay muna kinangiwa di panan tayo ni. Mardong asabaran do pajayitan. Do si manulang sinabi na si Buya. Berhiti-hiti or jong-jong amay na makatayo man kasi manulang. Dong at kumar kasi nagpila dong pag kasi si Buya berhiti-hiti o diha muna 2 diho boro duhot to hela itu mau pulang yon. Ala kebetulan malam minggu. Bajo hujan di malam minggu. Iya pasti.
Mulai dohron nami ala tongdo hita berlas kiro wadi sadarion dilet watta do hita kahai pason bu hita bersukaria ima di pestani buruta ale bolau dan bu mar elak marlai dau ala dong don waing anak di besok padiaran. Jadi bahasa kami sian piace dohot ranting naga kisar mulai tegodang wadi hita tetap mahita solid di pemuda Batak Bersatu. Sehuni masa kami PAC Pantai Cermin Dohot Ranting Naga Kisar. Pemuda Batak Bersatu. NKRI. Horas. Menjua-jua. Jua-jua. Mulai. Bangsa yang toleransi, satu rasa dan satu jiwa, dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Pemuda mata penentu, satu tekad satu tujuan, bersatu membangun persatuan bangsa dan negara kita. Bangkitlah, majulah, tunjuklah tinggi
pesta pernikahan kakak dengan sukacita. Semoga di pesta pernikahan kakak dan membangun keluarga yang baru, semoga keluarganya diberkati Tuhan dan Amin. Tuhan hadir di tengah-tengah keluarga kakak. Amin. Dan semoga apa yang kakak dan abang kabulkan tercapai secepatnya. Amin, amin. Hanya ini kata-kata dari muda-mudi Cebu. Terima kasih. Las marohamuna. Jadi itu pengantin olah sada duduk malam nami. Kata ni Tuhan ini mandok. Togu maha porsiamuna. Jala hokma diha porsiamuna. Jala unang lupa mandok muliatin. Olah nima kiopamu di bagasan keluarga. Jadi di soal buah kami dok. Ulos nagajang si Tuhan aku. Asa dono masaon hatan ina tua-tua na mandok. Siditi ina siopa. Odong es di rumah. Odi sesodia na boy tarpatupa siap pumuan gimana ni otang ni inang bau lasma rohamuna Tuhan tama manggohi pasu-pasuna. Oras koldong sebalang sahua oras kanami menamam bere oras komana siang nama jam. Ay, matamo. Keluarga mga panggabian. Jadi di benasam permusik nami. Gabi kan? Dong ini hata nama Tuhan mga tao, tititik ini sa panggulo. Benasam langsung kesehatan na ngasih punas-punas. Punas sore on. Terima kasih Bani. Uray na patusa. Panggabean do sirama macelas situturu hatta beku satu kenai merujung ma unaun lima marga Panggabean pasatun adat tu marga Pancaitan marhide-hideon roh kami hula-hula muna sepuluh lau pasahaton ulos tu kamu parhitia do berekku alai anggo pasu-pasui siap lihat dari batama tajoa tajalo parhide-hide tanyanta alani naking nunga gurang akka hata pasu-pasu siang hula-hula muna sahabat tu kami hula-hula muna tulang muna sepuluh saluruh nai baik kodo somon nedok ni amang pandita na kiningan ikon marsyuru pada kamu mamorsan akan narut doki artinya moldo memang molo tapi kiri semua dia do marsyurupan di bagasan posuk ni roha manang kagugutan alai asa margogo ita lopi tangamuna na dua di bagas muda martaniak kamu mono tumpe adong paruk kilo lumobi las niroha iko do totok kamu pasahaton nasa gulmik ni ngolumuna dua dopan di bata ima kalau kita halak na porsia da berek budina dua mono berek ku si Panggabean kosro hakku umuri tutu do berek ku sanau alai patari dahom ma inaung gudang umurmu berekku
tu berekku sirama dah unang paila marga panggawean dah berekku si panggawean dah jadi molo aw nak ingai di motor mana dayo nak ingate unang dang foras simbolisi berekku dah aw ma tulang muna sian si matua muna si pai dua senopung muna si pai dua dah alani molo bagasta tiga dulu tuh satu ngajom dulu set utamona tu tanami di molo boy kamu matele-telean ade laho pasang pukul setua jadi kau menutup sama kami yakin kan bisa tujuan kan masuk iuran mana yang kondisi dia jadi bagi membuat sama narik begitu buru jadi palia jengkel-jengkel jadi pinasa molongin bahagia ikut dosa roha asa buru kasih jadi Tuhan pilih buru pilih kau pribadi yang berbeda tidak dulu tidak bisa saling setia perlu dijaga asa dengan diri untuk bersama dikitan doanya ditolong panggul unang bedai hatai siang mulu dulu mata jempol amang parosikannya Oh, hitam tapi jadi itulah.
marga panglabian. Nami raja nami. Isoro hami saluhna hula-hula muna siang kita satu ton. Gabi. Nama boan ulos sigajang rapu. Pangidon nami tu amat tadi bata saya kacang matutu barita kabe kacang barita horas. Di hamuna bere nami doh boru nami. Donon nami ma songon di dina tua bintang mana rumeris to pulna sumaro. Anak pedi hamu di boru pituk toro. Matutu. Songon ima di hamuna para musik nami. Ala naing roma hami. Laho mada boton bere nami do boru nami mabuan ulos si kacang rabu. Baik nama para musik nami. Asa ubasa tami akan uli dari ngano. Oke. Iya.
berarti mati Tuhan ala tetap kita makilala sa luna di hati pakinengang mo na dyan nami nang diamu hula-hula nami Tuhan itu matungan kita di bagasan may paso itikpinang santulas karibat di bagasan sa ganon kakatulang na basa tulang kami si Topa pasabubuan di Beremong di anak ko tulang kami sinigang so suni man di hamusan na hula-hula nami karena jadi tulang kami tuwing Capa siang hari mau lebih suku-suku no hawakan janami asik kalau kau dulu tulang namulit na hamupe setabi mo lebih lili pete habat orang ko satokin alana didok kenal maka sayang tak kenal maka tak sayang mulu hami na tuluhan itu manguli bapakku ima opung ni sepengedion pala na manubuhon papa ni sepengedion bolu toding ma ima asa tulang kami tobing opak ma abangi na manuduhon si Panginoon na matinuduhon. Iya bahasa mo sa tulang namin tsaba manang si Pitawarga karena jay ujog si Pitawarga may manguli mababa namin sa anak bon tsaba tubo mahami anak na opat sa dabon dung matuadolo omat nami bon tsabay so ni mano alagating papa namyo pagkakalita di mo sa anak na omat nami bon sihan tubo masada anak sa dabon noma ang kinami sa bulan. Diyan katulang na ba sa loob na mula-bulan namin mga hami, bapa ni si Panginoon, ulay lumahami matinuloon, diyan na tulhali manguli babaki, to lumabon ang bono ni si Panginoon. Ano isang lima pangatuntuhan, panatikyot ang buhay hami sa loob na dison, jong hami na well. Lato di dahil son masakat di matanasaw, muno sakat namin natin po dison na hami na well. Alay, daungin na to hani, mau petong hami sada 2 todo 4 kami disom nag-isom makahula-hula namin ate disom lima di hamu sa na hula-hula namin hula-hula na mahamaranggi abak ko sa kangan malak bono tabaran abak ko sa namatulog mangalak bono tobing abak ko sa namatulog mangalak bono ni kanajay sirega abak ko sa namanoba mangalak bono silaban ako sa diri mangalak bono ni hula-hula si Pitawarga makatsapa gamaday nangin Anggi kumuse mangalak bono nga najay bono hoping ng maninangin. Nahutuduho muse mangalak bono nga najay bono taba ng maninangin. Siya po lang namin mangalak bono sa turi ng maanggit ko alay akdoho anggit ko bono. Alani song di medjal kami paso-pasoy torong akay yan akor namin siyang pangalan namin. Cinahudok isya kami bulan-bulan namin. Tersendiri itu tulang namin sinega natin. Tuksong tiya bipatong namin karena dyan namin hula-hula namin. Monopi dan do akado sa butuhan mo na takas di butuhami sada do hamu suli hula-hula namin contoh na hutawara di Indonesia sada do si hobbing di Indonesia sada do jadi mono tupe tu kamu tidak dapat di son karena rohan nami pasu-pasu na gudang imarohan na sonang pasang to niya makaulo di do hanya katulak na balos ni naulit karena dyan namin dan tapatupahami tu hamu sa na hula-hula namin at nga halubalos ni ang napasang pasu-pasuhan kanyang namin itong tuduhat na matamya kami itong manibagas namin tubepeng na mahamusalun na hula-hula namin sa sorong madua asalong na itong mamudamuday hami ditano pasarahan alanay ko mahami manopa raja ni hula-hula namin doon takot namin kaya magkudak supay
galhon lain nami dohot iboto nami nunga pasaroha nami makasohota ni bane di balbasa sadarion asa manoktor jo kami satu ke par musik nami pain na gerang-gerang ya so asa manoktor kami dohot pere nami